Adap abirta along pen neli Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. MLA election apor nangtebok het bom pen ajok aparty tin atum seta methang methang political party kepangtang pon bom ason thakthaksi kedamtang Phaikuni niphai 21 arni Nilip constituency keparlo Chokihola Higher Secondary School along open stage along Congress I a political party atum pen public meeting cum mass joining amei pado ponlo. Adap porphai 10 malom pen Chokihola along pen bike rally mate bike pachejeng ponsi Koilamati along an Central Committee pen kevang abutung atum aphan kangthum karni asai klem ponlo. Adap porphai 11 malom pen public meeting cheng ponlo. Bangso amei along Nilip Mandal Congress meiphu Sar Avinash Ronghang pensi mei ja ponlo. Sarpo atum aphan Nilip Mandal Congress Secretary Sar Rilipson Killing pensi pachini ponlo. Bangso amei along APHLC Rochari Asong atum amethang asong aphan ning kachethe kavedet pen ajok don 50 sose amuluk atum Congress I asong along chingbedun. Bangso amei along sarpo kachetongdun lake Nilip Mandal Congress Committee pen sitame ke-ongdung, rong arat ke-ongdung pen chetongdunsi kadokave bang 500 sose amuluk cherap chetodunsi mesen pen mei kepachunlo. Dak Nilip angkang ahavar along abangke Congress abetin do koson selang ke. Athema dak ke matha damlo ke BJP atum. Non pen an abangke, kedamtang meeting pen abangke, boita kep an dak joining program. Lasi ilitum kematha abangke, tovar pen ta matha lo, function mani lipke. Avelo ma, seta pini abangke, adharon isi amei padoji pu mondol pu isi. Aphrang aphrang BJP atum son le ha. Nilip pen Sem Ingti Kathar, KTV News. Kevangji 2026 MLA kilik apharman BJP Rochari Asong atum dode sangse ajoine West Karbi Anglong keparlo lakha 8 Hamren constituency keparlo Telehor Pathu Aklam along BJP mass joining kepado pon. Bangso mass joining along Congress lapen APHLC asong atum amethang methang party aphan ning kachethe kavedet ajok amethang arat chari asong pen che-osi puthot BJP aparty ajakong pathedunthu. Bangso amei along bang 332 Congress, APHLC party atum ta BJP along chepa-okdun. Mei along EM Mongol Sing Timung pen mei charipon amei along Radip Ronghang meiphu West Karbi Anglong District BJP, lakha 20 Baithalangso MLA Rupsing Teron, Jengkha Municipal Board Chairman Sarsing Phangcho, Lalita Terangpi, West Karbi Anglong District BJP Mahila lapen manpeng kethe kiding atum chetongdun pen mei ardi chipidun rinti. Bangso amei along polling station kethom atum aphansi jasemet pet pajoin pon pusi ningje. Lapen lapu-an sose BJP aparty pangtang pon thuji aphan dode sangse pen constituency tin along ta BJP mass joining paman pon. News report, KTV News. Pini abirta abangke la-ansi kangtonlo, dumi thakmi, kardom.